Бзиала шәаабеит, Абрыцқьал иаҭааз асасцәа. Иахьатәи ҳдырраҭара изаҳкуеит аԥсуа театртә ҟазара зышьҭра анызгахьоу ауаҩы, иахьагьы арҿиара знапы алаку, Аԥсны жәлар рартист Шьалуа Гыцба. Ааи, нас, шәԥагьамхеи зегьы? Шәабацәа шԥаҟаз, шәазҵаар зынгьы. Имаҷума урҭ ирҿышәҵааша? Ҳара ҳга, ма сашьа ду зыԥсаҭа бзиахаша Максим Пиотр-иԥа. Максим Пиотр-иԥа, крызнифолоз хьтәын, араӡны иаҭәеишьозма? Данҭыҵыз уахьаҭк еиҵакын еишьҭагыла, ахаангьы дадҳәаланы аҳҭынра зеиԥш умбо иахьазын. Даҽакын урҭ аамҭақәа зегь раан. Амаҵ иуан аҳәынҭқарԥҳәыс Екатерина лхаан. Ауаа барабарақәа, ԥуҭ 40 рыкапан наӡуа, уреихырхәаргьы рхахәы хәыцкгьы мқәацо. Зны аҳҭынраҿы адкылара шымҩаԥысуаз, даашьацәхныслан, хамха дасит дцаны. Аҭаҳмада рыцҳа дааӷызит, ибжьыҵәҟьа изҭымго. Аҳәынҭқарԥҳәыс дааԥышәырччеит, лылаԥш неихылган. Лыччара даԥсоуп ҳәа ишьаны, нас иара дҩагылеит, иҽааирҽеит дхырхәарц. Аха убра дхышәҭит еиҭах. Ахынтәгьы убас ҟаиҵеит рызхара иччап. Иҭабуп еицырдыруа Фамусов имонолог. Уи имаҷу шықәсӡам, аха уамакгьы шықәсы рацәоуп ҳәа уи иҳәартә иҟам. Шәара иҳазшәыдкылом уи аҩыза. Ишәыдаҳныҳәало. Иҭабуп. Иҭабуп. Аҵыхәтәантәи шәара шәыспектакль аҿы ҳаныҟаз, шәара шәанцәырҵ шәыбжьы анраҳа, анапеинҟьабжьқәа ргара иалагеит. Шәахәаԥши абри атеатр аҟынтәи, нас ацыԥҵәахо шәахәаԥшыр сҭахуп. Изакәи ахәаԥшҩы ибзиабара, анапеинҟьабжьқәа, браво анырҳәо? Ҩажәак рыла иуҳәозар, ҳәара аҭахума, абри еиԥш аиԥыларақәа аамҭа рацәаӡаны иаҭахуп. Мамзаргьы, абас уҳәар ауазар, иара уи уазшазар акәхар ҟалап. Мамзаргьы, убрахь унеироуп зны. Убри ианеироуп зынӡа еиҳараӡак са сгәанала иуадаҩу. Игәаӷьуацәоума ахәаԥшҩы иахь ацәырҵра, абас анапеинҟьабжьқәа рҽаԥсатәра? Даара иуадаҩуп. Уи ус имариоу акы акәым. Уажәы, иарбан усзаалакгьы узҿу аус, узланагалаз аус аҿы, раԥхьа ҳәара аҭахума иуадаҩхоит. Нас аамҭа цацыԥхьаӡа, аусура уанашьцылалакгьы, ауаа рҿы уанцәырҵлакгьы, маҷк амариарахь еихозар ҟалап. Ус егьыҟоуп ауп шыздыруа. Еснагь ауадаҩрақәа ацуп. Имариоу ус ианакәызаалак иҟаӡам, аха абри ауаа рҿы унеилакгьы, унарызхәыцуа, дара уара ианухәаԥшуа, уеилкаарахь инеирсуа, ауаа урызлымҳан уаныҟалалакгьы, маҷк, маҷк, маҷк имариахошәа угәы иабалаго. Убри аамҭа ахьтәы аамҭа ҳәа изышьҭаз акәын, Ленора. Убасҟатәи аамҭа азыҳәан Владимир Кәарҷелиа акультура аминистр деиҳабын. Аслан Оҭырба идеологиа деиҳабын. Ҳаиҳабыра атеатр аҿы аус зуаз раԥхьатәи абиԥара рықәрахь инеиуа иалагеит. Илеидтәалан ирӡбеит атеатр иацхраарц. Ишыжәбо, ишыжәдыруа еиԥш, аҿар цеит, иҭарҵеит, аҵара ддырҵеит, ихынҳәны игьежьит. Арежиссиорцәагьы ҳацааит, Нели Есԥҳа леиԥш иҟаз, нас Митиа Кәырта, нас Хәыта Џьапуа, нас Миша Мрахолиа, уи ашьҭахьгьы Заур Ақәиба, уажә иахьа атеатр знапаҿы иҟоу. Изхысҳәаауа, убасҟантәи аамҭа ҳара ҳабиԥара аиҳабацәагьы индыркны, ҳажәлар зегьы индыркны, агәырӷьара дуӡӡа аҟазара аганахьала аԥсуа театр еиҭаҿиеит рҳәо, абас еиԥш аҭагылазаашьа ыҟан. Ахьӡгьы цеит. Ҳрежиссиорцәа даара имаҷымкәан аус бзиаӡаны ируит. Ҳреспублика анҭыҵ, Қарҭ аума, егьи, Нхыҵ Кавказаа роума, еицырдыруа, аинтерес дуӡӡаз театрны, ихатәроу театрны, иарбан пиесазаалакгьы, аклассика иатәума, иахьатәи аамҭа иаҵанакуа аума, иарбанзаалакгьы, ишырҳәо еиԥш, Отелло дызмам Отелло узықәыргылаӡом. Иашоуп. Ҳара ҳатруппа, ҳара ҳтеатр, ҳара ҳанеиҵагыла аиҳабгьы еиҵбгьы зегьы убыс еиԥш иҟалеит. Изакәытә, иарбанзаалакгьы репертуар аҿы, апиесақәа рҿы иузышьҭымхуаз, аԥсуа театр ишьҭымхуаз акгьы ыҟаӡамызт. Иаамҭаӡамкәаны зыԥсҭазаара иалҵыз ауаа рынарцә бзиахааит, рыцҳа. Сара уахгьы-ҽынгьы сара срыцуп, ԥхыӡырла аума, егьысгьы аума. Дара сыцымкәаны шьаҿак сзыҟаҵаӡом. Избанзар, убриаҟара иҳагуп, убриаҟара ҳрыцҳауп иахьатәи аамҭа азыҳәан. Уи ҳара ҳабиԥара азоуп изысҳәо. Егьыс аҿар ааҵагылеит иахьагьы, аԥсуа театр нцәа иџьшьоуп, уаагьы иҟоуп, уи азбах акәны, даҽа театркгьы, аԥшьбатәи атеатр Аԥсны иаатит, ақәыԥшцәа ртеатр иахьа аус ауеит, анцәа иџьшьаратәы, ирҳәоит, ҳхынҭаҵәа иааҭыҵуа иҳаҳауа, хәыҷык еижәахьанҭазаргьы, абри аҿар ртеатр, аԥсуа театр аҿы ианнеи, ажәларгьы хынҳәит убо ҳәа абас рҳәаҟынӡагьы инеиуа дҳасаҳаит, ииашоу сыздыруам. Аҵара шәалган шәанааи адраматә театр ахь, иарбан хаҿсахьоу шәара актиорк иаҳасабала шәаазыртыз? Ҭоуп. Азиз иакәын усҟан аԥсуа театр ихагылаз. Кстати, убри 40 шықәса инареиҳаны аԥсуа театр деиҳабын дыҟан, ахадаратә режиссура деиҳабны. Данаҟаи ҳәа аспектакль цон, Лакрба иҩымҭа арепертуар иалан. Асезон аадыртраны иҟан, аҩбатәи ароль ихәмаруаз, ԥсшьара дыҟазу егьызу сыздырам, ари Заур Ақәиба иаб иакәын, Миша Ақәиба. Сызнеиӡом ҳәа адырра ааишьҭит. Азиз дылхалаԥшын егьин, сҟьаҟьашәа егьышәа саниба, абри илҵуазар ҟалап игәахәзаан. Убри изымааз ироль Елизбар ҳәа дыҟан. Уажәы мчыбжьыкгьы бжьаӡам, сезон аартырц иҟоуп. Ну, сазыҟаиҵеит, сиаргәаҟҭан, итари, иаҳаулакгьы, сыгәра гама, Рашьыҭ-иԥа, сҳәан, угәра цқьа изгацәом, аха, иҳәеит, уаҳа ԥсыхәа сымаӡам ҳәа сеиҳәеит. Нас ҳалагеит, ажәакала, аспектакль цоит, ажәлар хыҵт, иҟоуп, сезон аадыртуеит. Иааулакгьы, изулакгьы Иара дырхоит, значит, дзымцәажәо аҟынӡа убриаҟара дхәны дыҟоуп, абас дышьҭоуп. Аҷкәынцәа рацәаны иалоуп, иаҳҳәап, Колиа Чқәан, иахьа ижәдыруа иоуп. Џьениа Назбеи, аҷкәынцәа убас иара ицқәаз. Изулакгьы убанӡа иназгеит, ани са схәны санышьҭала, стекст схашҭт. Аҵыхәтәан исҳәараны иҟаз атекст схашҭт. Ари Колиа дымхәмарлози уанӡа, смонолог идыруазаарын. Ари уажәшьҭа ҳа илшом, аха абас иҳәар иҭахын, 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 иҭахын ҳәа. Уажә уара узҵаара абас иариашаны аҭак ҟасҵар сҭахуп. Ишаарҵәаз ахачара, Гарсиа Лорка итәы, Хәыта Џьапуа иқәсыргәаҟырҭа далагеит. Алиоша Ермолов иакәын абри ажених, аԥҳәысҳәаҩ ироль зманы иҟаз. Алиоша Ермолов уигьы Иаркы-ирцәҳәа иаркы-ирцәҳәа иҟаз иакәын, арежиссиорцәа рҟны даҽаџьара, ҩыџьара, хыџьара аума сыздыруам, дирымҭеит, ажәакала, Хәыта димоут Алиоша. Хәыта даасыдгылан, иҟоу здыруа, Шьалуа, иҳәан. Арахь аҵара еиҵаҳҵахьеит, егьи Қарҭ ҳаицын, егьин, аишьцәа реиԥш ҳаицын, ҳазцәыԥхашьоз арбаныз? Уара, Алиоша иакәын исҭахыз, аха, иҳәеит, уи дсырымҭеит, иҳәеит, уара уҟны сааит, иҳәеит, угәы иаанагои, иҳәан. О, уара, уи са исыздыруам, егьым, ажәакала, вообще, уиаҟара шәзыргәаҟуеи, абри сыдимгылар иамуит. Убри ашьҭахь. Иарбан рольыз шәа? Абри ишьаарҵәарахаз ачара ауп изҿу. Нырбеи сареи абзиабара дуӡӡа ҳабжьалаз, аимакра иахҟьаны, нас уи, нас атрагедиа алҵуа, дареи сареи ҳаидԥсылоит, егьиуеит, егьиуеит, егьиуеит. Изхысҳәаауа абри иаман 22 аншлаг. Ус анакәха, шәа шәазхәыц, шаҟа аԥсуаа иаҳзааигәаны ҳҿахәы аҳәо, нас иара абри итрадициоутә акәымкәаны, иаԥсуатәны иҟаиҵеит аспектакль, шәубаратәы. Убра ак сылақәа шәаны ирбама, егьыма сыздырам, сымҩа хаатыз уброуп, Саика Камкиа дуӡӡа ахәыцкы. Ауаҩы иара ихазыҳәан, нас, ихырҽхәарагьы цәгьазар акәхап. Убри аҟынтәи Шьалуа дицхраарц, дицгәарц, Софа Гәмааԥҳа ааԥхьара лаҳҭеит. Абри актиор, шәара ахәаԥшҩы иаҳасаб ала, атеатр аҿы ицыхәмаруаз лаҳасаб ала, иарбан рольқәоу ахәаԥшцәа дырдыруа Шьалуа Гыцба рҳәо дҟазҵаз шәа шәгәанала? Иашаҵәҟьаны абри ишьаарҵәырахаз ачара аҿы Шалва иаԥиҵаз ахаҿсахьа, дара аҷкәынцәа зегьы, Нырбеи аԥсаҭа шкәакәа иоума, даҽакума, иалаз зегьы, амузыка зыҩыз Берикашвили иоуп, амузыка налаҵаны, адекорациа налаҵаны, абри аспектакль оумашәа иманшәалахеит. Иманшәалахеит убриаҟара, ажәларгьы даара иуадаҩуп абри, ажәларгьы иргәаԥхо, атеатрҭҵааҩцәагьы иргәаԥхо, аиҳабырагьы иргәаԥхо, абарҭ еилалаланы ианыҟоу ауп ақәҿиара ҟалеит ҳәа атеатр аҩнуҵҟа уаҩы ианиԥхьаӡаша. Убарҭ рызегьы еилаланы иҟан абри аспектакль анҭыҵ. Убри инаркны ииашаҵәҟьаны иара ииашаны иҳәеит, амц иҳәозар ҳагьскылӡырҩуа ус ихәаԥшуан, имҳәаӡеит, имҩа зынӡак иҭбааӡаны иаатит. Иарбан рольқәа уи анаҩсан, Уи анаҩсан ахәаԥшҩы арольқәа дзыхьӡақәаз Шалва уажәы зегьыҵәҟьа сгәалашәом, аха уи данаҟа иҟан, абри иҟан, зыхшыҩ зрыцҳарахаз Фамусов ироль, иқәрагьы уи аҟара имнеицызт, аха дыхәмарит, иҟан, Шалва Брисбентәи, убригьы уаламзи, убра, абри иқәымҿиеит Шалва ҳәа, сара ҭаацәашәала сгәы хьнашьо иҟаиҵаз ҳәа акгьы сгәалашәом. Иҭабуп, акгьы сгәалашәом. Абас ирҿиаратә мҩа абас иҟан. Вадим Амықәба дҵаауеит. Шәхаҿсахьақәа раԥҵараҟны асценаҿы партниорк иаҳасабала дарбану иаҳа аус зцыжьуаз, рахьынтә иманшәалаз, шәара гәык-ԥсыкала аус зцыжьуаз ауаҩы, иахьа уажәраанӡагьы иԥсы ҭоума, мамзаргьы иԥсҭазаара далҵхьоу? Адунеи зыԥсаххьагьы ыҟоуп, иахьа зыԥсы ҭоугьы ыҟоуп, аха иҟоуп. Ҳара аҿар иеицааиз аишьцәа реиԥш, ҳҭацацәа инаркны, уи, нас, еицыхәмарратәгьы иҳамҳәои ҳәа рҭахума, абра дтәоуп, дшашаӡа. Аинститут ҳанҭалоз инаркны иахьа уажәраанӡагьы ҳаицуп. Қыҭак ҳаицалҵит. Длас шылбо сыздыруам, аха сара иреиӷьу ҳәа, ҩыза ҳасабла, аиқәлара ҳасабла, партниорк иаҳасабала, сара еснагь слықәгәыӷын, иахьагьы слықәгәыӷуеит. Изхҟьо сыздыруам, дысхыччарц лҭаххоу зны-зынла, мамзар шьыта амцхә бзиа слыбацәоу, уи еилкаара уадаҩуп. Деилҳәаат уи шакәу, изакәу. Сара саҵкьыс дшеиҳау ауаа ицырныр сҭахуп иара иуоуп. Абри ауп еибаҳҳәо. Еилых дҳамаӡамызт. Ус ами, Софа? Еилых дҳамаӡамызт. Иҳаҵашьыцуан ҳаиҳабацәа. Абри Азизра, Леуара, Амендор Иван, абарҭ, ну, са исыздырам, иҳаиҳабыз ҳара ҳакәызшәа убыс пату ҳақәырҵаны ҳарбон, избанзар, ҳара ҳаилибакаара еснагь иҟан. Аилибакаара ажәа, абри шәхашәмыршҭын, шәыкәыхшоуп зегьы, еиҳау ыҟаӡам. Ари леи сареи амцхә ҳаилибакаацәоит азыҳәаноуп ҳаибабар зыҟамлогьы. Иадсҳәалоит сара аҳәынҭқарра абри. Ирымҳәои? Аҳәынҭқарра злалаго аҭаацәа рылоуп ҳәа. Аҭаацәараҿы аиҳабы дыҟазароуп. Зыгәра го имазароуп. Убысҟаноуп аиаша анцәырҵуа, убысҟаноуп аилибакаа, аҳаҭыр ақәҵара аныҟало, азакәан ииашаны аус анауа убысҟаноуп. Уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Шәара уамак алафҳәара бзиа ижәбаӡом рҳәеит. Исыздыруам, абас иаҳа аклассика шәҽаҭан шәыҟоуп. Аха абра аҿар тәоуп. Ҳара ҳдырраҭара иаҳа иқәыԥшу ауаа роуп изызку. Убри азыҳәаноуп, нас, абас анкьатәи аамҭагь ҳзалацәажәо, иахьатәигьы ҳзалацәажәо. Акулиса анҭыҵ, атеатр анҭыҵ, сара издыруеит алаф рацәаны ишшырҳәоз. Ишәгәалашәо, иахьа ауаҩы дзырлахҿыхуа шәара шәаамҭа ахаан ахәаԥшҩы иимбоз, имҩаԥысуаз ахҭысқәа? Шәхаҿы иааиуеи? Бхала ибҳәеит абыржәы, алафҳәара улаӡам ҳәа. Усгьы, усгьы. Ус ирацәаны иҟоуп ҳәа рҭахым, аха. Шәанстудентызоума, даҽакы иҟалахьоу ахҭысқәа ишәгәалашәои актиорцәа ирызку? Џьаргьы ашәҟәы ианырымҵо. Исҳәома, Софа? Ари ада. Софа илызкума? Ба ибызкны, значит, ауаҩы ишанишьоз атәы сҳәома? Ишәҳәа. Убри алаӡамкәа. Иҟоуп, иҟоуп. Уи беигәырӷьозароуп. Иаша. Убри ауп иаҳҭаху. Еи, убри ишәҭаху. Аҽшьра. Аҽшьра. О, Митя Кәартаа рыцҳа. Анцәа уахь иҟоу далхымзаап. Ахьӡқәа умҳәар ҟалоит. Уигьы ушьҭа иуасҳәаӡом. Ари уажә дшыҟоу жәбоит, аха даныӡӷабыз иаҳагьы дыԥшӡан. Абри дышьыт, дахҭеик бзиа дибеит. Илаԥш дыҵашәеит. Илаԥш дыҵашәеит, уахгьы-ҽынгьы са сикит, уара, иуҭаху, уара, аангылара зны ҳалгап, нас аҩныҟа ҳнеип, уаҳа ҳаицәажәап, уа ҳаибабап, луа дыҟоуп, лҭынха дыҟоуп, лашьцәа ыҟоуп, сҳәеит, уара, уаангыл. Ну, убранӡа днанагеит ауаҩы, значит, Акыр беиахьаз сыздырӡом, сара исыздырӡом, ибеиақәа шәышеигоз, шеизааигәаз, аха убыс иҟалеит аҭагылазаашьа. Ари мап лкит. Лабгеит, ну, сааигәара умааин, лҳәан, хәыҷык дангәаалак, лҭаацәа цәгьоуп, егьиуп, уахь убри ауп иҳараӡак зызлацәшәо. Иазхысҳәаауа, убриаҟара иҽааиртит, иҽишьыртә аҟынӡа, иҽишьуазар хьаас имамкәаны иҽыҟаиҵарц. Дналгеит. А? Дналгеит убра. Дналгеит, дналгеит. Ихааигаз сыздырам, абри Пугач ҳәа иҟоу астартовый пистолет ҳәа ами? Ихынтә иԥшааз сыздырам, абри сшысшьо далагеит убри агәра ганы. Дындәылҵт. Уара, аҷкәынцәагьы нсуа акоридор аҿы ҳауп, ана ҳауп, арахь, ана, общежитие аҿы бахьаало. Абри уамак ҳзимуа адгьы даасмыхәт сара. Уамак узимыхәо. Дцеит абрахь, напы ҳхқәа хааӡәӡәало. Аҟәак, аҟәак ҳәа ахысыбжь геит. Ҳаҩбаҩны ҳнеизар, аччара даҿуп игылоуп. Узҿы? Сымхыс, иҳәеит, уаҳа илҭаху, иҳәеит. Исҳәаз сагӡеит, иҳәеит, ижәбома иҟоу, иҳәеит. Абасгьы ҳахьхьеит. Алаф салабымгалан, алаф са исыздырӡом. Ҳара ҳабиԥара ибзианы иргәалашәоит аибашьра ҟалаанӡа Брисбентәи аемигрант захьӡу, Шихаде ипиеса иалхны, аиеи, Ақаҩба иқәиргылаз аспектакль. Абри аспектакль, иара уи арежиссиор егьырҭ испектакльқәа излареиԥшым ҳәа са сыгәы иаанаго, убри сгәалашәоит, абри актиортә ансамбльк аҳасабала, убыс рымҳәо, адуетқәа, Шьалуа Гыцба, Вика Маанԥҳа, Еҭери Коӷониаԥҳа, Алексеи Ермолов, Софа Гәымааԥҳа, Нырбеи Камкиа. Арежиссиор актиор данимба, убрантәи ансамбль ишыҟало изгәамҭар, ишыҟамлогьы изгәамҭар, убысҟаноуп инхьысҳаауа зегьы. Абра аилибакаара дуӡӡа ҟалеит. Арежиссиор иганахьалагьы, актиорцәа ирганахьалагьы. Иара аспектакль иахьа уажәраанӡагьы ҳаргьы ҳгәалашәоит, Заур иқәиргылақәахьоу аспектакльқәа рҟынтәи уи ҳара уа ҳалахәны ҳакәӡам исҳәарц исҭаху, иқәҿиаз акоуп. Аарыԥшышьа, агәылаԥшышьа, иара ааидкыланы ишибаз зегьы акы иаламҩашьо убыс иҟалеит. Ҳтеатр аҿы амацара акәымкәан, анҭыҵ зегьы избахьоу зегьы иахьа уажәраанӡагьы иргәалашәоит. Убра Викеи сареи ҳасцена иахиҳәаахьеит Шоҭа Чкадуа. Викеи сареи ҳасцена аҟны убас игәылырҭәааны иҳәоит. Актиорцәа, иҳәеит, зны хараны срыхәаԥшхьан, иҳәеит, зны иааигәаны срыхәаԥшхьан, зны иҵегьы агәҭахьшәа срыхәаԥшуан, аха, иҳәеит, сахьтәазаалакгьы избоз рылақәа акәын, иҳәеит. Рылақәа убриаҟара аиаша иаманы, аиашара, иҳәеит, убри аиашара сара сыԥсы ҭанаҵы сылақәа ихгылазаауеит ҳәа. Абриоуп аҵабырг, абриоуп аиаша. Исызҳәазар, арежиссиорцәеи актиорцәеи еилибакааны рхықәкы акы анакәхалакгьы, убри еиҳау аспектакль алҵуеит. Аспектакль алҵуеит, рыҵхгьы убри иацу. Шәара Шрек захьӡу амультфильм абжьы хашәҵахьеит. Убра снеир сҭахуп. Исацәажәода? Уара уоума? Ҳаи! Ҳәарада, сара соуп, сара. Ибзиаҵәҟьаны иудурԥеит. Еилоугеит зынӡа, астражникцәа рҽыҟаҵаны ишыҟахыз еиқәных, беҳ ануҳәа, адау анырба, абна илахаз асабицәа реиԥш икыџькыџьо иалагеит, а? Ҳәарас иаҭахузеи, мерси. Ишԥабзиоу ухы уақәиҭны. Уи ами, ухақәиҭра уцаны уҩызцәа рыгәҭа иазгәоуҭар амури? М? Ас уҟоуп ҳәа сыҟамызт. Аа, апринц изыԥшын ашыхәа дақәтәа. Аиаша ҳҳәозар, ус акәхоит. Ауф, мап, ас ииашам. Уара удаумхар акәын. Апринцесса, сара сбышьҭеиҵеит алорд Фаркуад, еилыбкаау? Иара иоуп ԥҳәыс бызгарц зҭаху. Нас ихаҭа сеиқәимырхоз? Бызҵаара шьахәуп шәанеиқәшәалакгьы. Абри Шрек ҳәа изышьҭоу ахаҿсахьа, иара даҽа бжьыкгьы аҵаҵаны шьҭа ҳхахьы иаҳзаагаӡом, убыс иманшәаланы, иақәшәаны иҟалеит. Сара убри азҵаара сымоуп, шәгәаанагарала абри аҩыза аусура, аԥышәа, амультфильм абжьахаҵара, уи актиорра ишәзааткылома, иара иарбан ҷыдарақәа иамоу? Избанзар, шьоук ауаа ргәы иаанагоит, уи имариоу акоуп, иаҭаху убжьаҵауҵоит ҳәа. Убри шәара шәышԥазыҟоу? Уи уанахәаԥшуа, иара ҟаҵаны уанахәаԥшлак ашьҭахь имариоуп, ус ами? Ахәыҷқәа рзыҳәангьы убриаҟара бзиа ибаны изахәаԥшуагьы убри акәхап. Аха иамоуп иара ахатәы ҷыдара. Сара хаҭала ианакәызаалакгьы сазымхәыцӡацызт. Ну, еиҭаго афильмқәа, мультфильмқәа, абас абарҭқәагьы зегьы, уи, ҳрызлымҳан ҳахәаԥшуан ҳәа аҭахума, аха абри аҩыза аҭагылазаашьа сара исоуеит ҳәа агәаанагара сымаӡам. Иуадаҩуп. Уи маҷк уазыҟаҵазароуп ҳәа аҭахума, аха ара азыҟаҵара ыҟаӡамкәангьы, иара Славик, бзиара збаша, излеигәаӷьгьы сыздырам. Уара иԥаҳшәап, иҳәан, ҳалагеит. Ҳазыӡырҩит ҳара оригинал, англыз бызшәала иҟарҵаз. Аурыс текст, уигьы ҳазыӡырҩит, аусура ҳаналагоз. Аха абра исыцхрааз ҳәа сара хәыҷы сгәы излаанаго, ну, ԥышәарак соухьан, актиорк иаҳасабала. Убри саанагалеит убас. Ашьҭахь иҭыхны, абжьы ҟаҵаны ҳанаалга, ҳмеицәажәарада ԥсыхәа ҳамоуа ҳҟалеит. Иҳагу акрыҟоума, џьаракыр иԥсахтәума, аниума, узкьысуа ҳәа акы ҟамлакәан убас иманшәалахт абри афильм. Иара убри Шрек ихәмаруа Шьалуа ихаҭа иакәушәа ҳбоит. Ҳҩашьома? Даараӡа акраҵанакуеит арежиссиор, Славик дактиор бзиоуп, уигьы ҳамдыруеи, актиорцәа зегьы аӡәаӡәала идыруеит, дасу ҩнуҵҟала ирзышьҭхуеи ирзышьҭымхуеи, уигьы идыруеит. Убригьы дырны абжьыхаҵараҿы убжьы мацара анаалт ҳәагьы иуӡом, убри актиорк иаҳасабала, ҩнуҵҟала ушанаало, убригьы идыруазароуп арежиссиор абжьы хазҵо. Абжеиҳараҩык арольқәа абжьы хазҵо имшала ароль нҭыҵуа ыҟоуп, имшалагьы ианылаҟәуа ыҟоуп. Ажәлар шәхаҵкы! Сара зегь раԥхьаӡа ишәасҳәар сҭахуп идуӡӡоу ҵабыргык. Ҳарҭ аполитика ауаа зегьы ҳалҵҳәазшәоуп. Ишԥа, абасҵәҟьа уҳәанугьы? Ажәак Агрба Џьениа абасҵәҟьа сҳәеит. Армитр сырҭагьы сыҩуеит ажәа. Мзаныҟәга иҩуеит, аиҳабы даԥхьоит. Ажәлар рнапы ианырҵоит. Ажәлар ус иоуҩыбнҵо анапы ианырҵоит. Абри арежиссиортә ҟазара, арежиссиортә усура, аҽадкылара, агәаҳәара, агәаԥхара анбашәоуеи, насгьы ишәызцәырызгеи убри изы агәаҳәара? Иордан Шамил ҳәа дыҟан, адунеи иԥсаххьеит, абри адворец культуры профсоюз ааиртәу. Абыржәы амузеи ахьыҟоу. Убра директорс дыҟан, ну, ахаԥшьгаратә коллективқәа рацәаны иман, атеатр хаԥшьгарагьы ыҟан. Уара, иҳәеит, абра, иҳәеит, шәкы-бжаки мааҭ ыҟоуп, иҳәеит, уи акы. Иҩбахаз коллектив бзиак ыҟоуп, иҳәеит, аҷкәынцәа хазынақәа ыҟоуп, иҳәеит. Аӡәык-ҩыџьак нанагахьеит, аха ирылшеит, иҳәеит. Убра унеины уаарацәажәалар, иҳәеит, џьара акы нықәургыларгьы, иабоуԥырхагоу, иҳәеит, мызкы-ҩымз аус уи, иҳәеит, нас даргьы рыԥсы ааҭынчхоит, иҳәеит. Иқәҳаргылеит Ҳауеи Дагәада. Иқәҳаргылеит Анаурқәа. Иқәҳаргылеит Аԥсуа Иван ҳәа Чамагәа итәы. В общем, хԥа-ԥшьба спектакль убра исымхааӡеит. Агәыбылрагьы убра ишьҭыҵит. Абри атема хыркәшо исҳәар сҭахуп, Шьалуа иактиорцәа убысҟан ихәмаруаз рӷьырак Аԥсны аибашьра анцоз, еибашьра ицеит, рӷьыракгьы рхы ақәырҵеит, убырҭ хашҭра рықәымзарц ҳҭахуп зегьы, уи ҳхашҭыр ҟалаӡом. Уажә Фатима Қәҭелиаԥҳа зҵаара лымоуп. Шәара шәыԥҳа Урыстәыла, Аԥсны зҽаԥсазтәыз шәаҳәаҩуп. Убри агенетика илылоу, агенетика илоуз инаҷыданы шәара дымҩақәшәҵама, шәлыцхраама? Шәара абри амҩа илылхыз шәа шәацхраама? Убри еилыскаар сҭахын. Алиса Гыцԥҳа лоуп. Алиса, Алиса Гыцԥҳа лоуп. Ажәакала, мап. Ажәакала. Агьыс хәыҷынӡак шәҭахызар сҳәон. Ишәҳәар сҭахуп. Лхала иалылхыма? Абри атеатр ауп изааӡаз ҳхәыҷқәа зегьы. Убра илбақәоз актиорцәа зегьы илзымдыруаз аӡәгьы дыҟаӡамызт. Ашкол ааигәара акәын иахьа, ашкол даналалак арепетициа шҳамоу лдыруан, дыҩны даауан, азал аҿы дтәан, нас аҩныҟа слыман дцон. Ԥыҭк иҵегьы хәыҷык дҩеидасхуа даналага, илҳәо далагеит, абри сҭалар сҭахуп ҳәа. Сара мап лцәыскит. Сара ахәыҷы дҭамзи, музыкальная школа дҭан, музыкатә школа, ибзиангьы далгеит, фортепиано ашҟа диас лҭахны егьин аҽыҟаз акәымкәа, нас теориахь деирган егьин, в общем, ажәакала, аучилишьче иҟны ицәырҵит лыбжьы. Нас Бумбуриди ҳәа иҟаз арҵаҩы, ашәаҳәаҩ дуӡӡа, лкласс аҿы акәын дара ахьыҟаз. Убри ишьақәлыргылт. Убри алоуп дышцаз, аагьы лара дҭалар рҭахын атеатральный институт. Убри сазҵаар сҭахын сара. Илҭахын. Илҭахыҵәҟьан, аха сара исҭахымызт, исҭахыҵәҟьамхеит. Избанзар? Избан? Избан? Вот абри ауп еиҳараӡак. Избан? Сара исхызгахьаз здыруан азыҳәа. Ааи, ааи, ааи. Исхызгахьаз здыруан азыҳәан. Ҳара иааиз ҳгәыԥ зегьы убриаҟара џьабаа бахьан, анхара аганахьалоума, иҳарҭараны иҟаз ҳафатә ахә аума, ҳусура еиҿкаашьоума, ҳгәалақәа даараӡа ирацәаны ҳазырхымԥо убысҟан. Шәара шәыхшара зегь маншәалоуп, шәыԥҳацәа абас инеибеиԥшны, шәҟазшьа зеиԥшраз, аҭаацәа рныҟәгараҿы, рбараҿы, рхылаԥшраҿы. Сара иҟасҵаз уиаҟара сыбзиара рыдымзар ҟалоит, аха сара ибзиаӡаны издыруа акоуп. Ран лоуп изааӡаз. Ҳара ҳамҩа хазын, ҳара ҳныҟәара хазын. Ҳҽыжәын. Ҳҽыжәын. Ҳҟамчы ҳҿы илахьынҟьо мацара абас иқәыз ҳакәын. Амала, ҳахьыҟазаалакгьы, ҳазегьы аҷкәынцәа, аҭыԥҳацәагьы, гастроль џьара ҳанцо зегьы ыҟамзи, Киев, Украина, есышықәса, 1969 шықәса инаркны, 96 шықәса рҟынӡа Украина ҳалан. Москва, Киев, Қарҭ, анахь, абрахь, Нхыҵ Кавказ, ажәакала, аԥсуа театр иаԥскымҭан ианыҟаз аамҭа азыҳәан ауп абарҭгьы анрызҳауаз. Изхысҳәаауа, убрахь еиҳа сагон, аҩны иаанхоз рани дареи ракәын. Аха ҳахьыҟазаалакгьы, ҽнак ҩымш рыла акы знык аҭел ҳамысыр ҟалаӡомызт, иахьыҟаз здыруазар акәын, изцныҟәоз здырыр акәын. Уи ус изакәанны иҳаман ҳазегьы, са сымацара сакәым, сашьцәа реиԥш исыԥхьаӡоз сҩызцәагьы убыс ҳаҟан. Рацәак ҵуам, абри иаадыртыз ақәыԥшцәа ртеатр аҿы Дырмит Гәлиа идрама «Анаурқәа» ықәшәыргылеит. Абри еиԥш иҟоу ауаҩы аҳәынҭқарра баҩыс дрымазар акәхап. Ухаҵкы, акака ҳнахәа. Аҳа, ара сааргыл, ара сааргыл. Қьаад хәыҷқәа. Ма! Абри ауаҩ маҷк дааиԥхьышьшьыр, акгьы дырхиом! Ех! Нас, ари шԥоубошь, а? Ухы, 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 ухы! Ателехәаԥшраҿы аинтервиу анрышәҭоз убас шәҳәеит. Акорреспондент дҵааит, избан абри еиҭа шәзазыхынҳәи иҳәа, избанзар уаанӡагьы иқәшәыргылахьан. Иахьатәи аамҭа иашьашәалоума ҳәа дшәазҵааит. Абри адгьыл азҵаара, аҭаацәа рӷыӷеибагара, реилибамкаара, аԥсҭазаараҿы имҩаԥысуа аҿагылара, убри афырхаҵа хада ихаҿрала, ахаҭаԥсаҭоуп шәҳәеит. Дмитри Гәлиа ииҩқәахьоу аҭоурых инаркны, иарбан жанру дызхьымӡаз, арбану ажәеинраалақәа инаркны, зны уи жәдыруа, са исшәасҳәаран сазыҟои? Абри апиеса заҵәык ауп, уи еиҭагақәа ыҟоуп, аха иара акоуп ииҩыз. Акоуп ииҩыз. Абас иаахартны уаԥхьа уҿылоухар, уа, нас, адраматургиа иазнарҳауеит, алитература иазнарҳауеит, уи аҭоурых хазуп. Аха иубарц иуҭаху умбар ҟалаӡом. Иарбан убри? Аҭаацәара, еиқәымшәац аҭаацәара, ихатәроу акрызмоу, соуп ҳәа дәиқәу, иҭаацәара шизымааӡаз. Аԥсуара ҳәа еснагьгьы иаҳҿыҵаго иахьагьы. Ахәахәҭа нҵаны иаҳҵоит ҳәа ҳахьаҿу инаркны иумбо иҟаӡам убра. Ажәакала, сара избаз, ииашаны избазар, аҭаацәа реиқәымшәара, аилибакаара ҳазҿу, еилибамкаара, убарҭ реилибамкаароуп аҭаацәа рыҵазырбгаз. Актиор Леонид Ус иҟазар, Аҩӡба, ус иҟазар, да. Актиор Леонид Аҩӡба иԥшәмаԥҳәыс Зулиа иахьа атеатр амузеи дахагылоуп, ишәыдылныҳәаларц дааит, нас ахыркәшарахь ҳнеиуеит. Абригьы салаҟандаз ззуҳәо, уаԥхьаҟа ухәыҷқәа роума, умоҭацәа роума, зегь рыла урылагәырӷьо, уара ишалаҭаху убас уԥсҭазаара ҟалааит. Ҭабуп! Ҭабуп даараӡа.